Ráðherra, aðri góði gestir, hjartanlega velkomin á ársfund Samhalls árið 2022. Ég var reyna að rifja hérna upp áðan, þessi ekki orðin hvað á þriðja ár síðan við vorum hérna í Raunheimum og ég segi þetta góðan og blessaðan daginn til ykkar sem eru með okkur á streyminu. En við ætlum að taka þráðin upp á nýju og vera hér saman í hörpu í dag og við byrjum á því að fá stjórnarformann Samhalls Einar Þorsteinsson í pontu til að fara yfir stöðu og horfur í áliðinað á Íslandi. En Einar hann tiltölulega nýtekin við starfi forstjóra Alcoa Fjarðaáls. Gjör svo vel, Einar. Já, góðan daginn, gott fólk. Og það byrja því að ávarpa ykkur svona formlega, sko. Hæstvirtur ráðherra og aðri góði gestir. Og svo ætla ég að fara að hafa þetta aðeins minna formlegt. Ég viti það að í álinu þá tölum við að endur nýtinga góð. Og eins og Sólveig sagði þá tók ég við hjá Alcoa Fjarðaáli í byrjun árs þess árs. Þannig að ég búin að vera stutt og ég erfði þetta hlutverk að vera formaður Samhalls. En af hverju segi ég að endurvinnsla skipti máli? Jú, það var dreginn fram gamall hóstjóri kísilfjers og endur nýttur í álver. Þannig að ég held að þetta leggir kannski grunninn að ýmsu sem er að gerast hérna. En það mjög ánægilegt að vera hérna. Við erum þá, maður loksins farin að hitta fólk, eins og allir tala þessa dagana. Græn vegferð í áliðina yfirskrift ársfundarins að þessu sinni. Og það vel við hæfi að benda á þetta skilti hérna. Sem að við fengum frá málsteypunni Hellu sem að eftir því sem ég best veit, eina íslenska innfyrirtæki sem að vinnur úr þessu stórkostlega efni áli við framleiðslu á Íslandi. Við búum svo vel á Íslandi að vegferðin grænu vegferðinni, hún löngu hafin í átta kolefnishlutleysi, enda á Íslandi losar álframleiðsla hvergi minna í heiminum en hér á landi. Og forskotið sem við höfum felst auðvitað fyrst og fremst í sjálfbæri og endurnýjanlegri orku. Og ef horft til framleiðslu víðast hvar í heiminum þá er það orkuvinnslan sjálf sem veldur mestir losun og í Kína til dæmis 80% af orku til álvera upprunnin í kolaorkuverum. Og í flestum löndum sem við erum að bera okkur sama við í álframleiðslu eru því orkuskiptin stóra áskorunin. Hér á landi verkefni hins vegar fyrst og fremst að draga úr beinni losun álvera og nú þegar hefur náðst verulegur árangur en dregið hefur úr losun frá álverum 75% frá árun 1990 og þetta mælt í losun per framleitt tonn. Og stærsta breytingi var þarna fyrir langalöngu síðan. En þetta tókst með agaðri kerrekstri og fjárfestingu með nýri tækni og búnaði. En eins og þú sjáuð á grafinu hefur þetta verið nokkuð stabílt þarna frá því í kringu 1990. Það markaði líka þáttaskil þegar að stóriðan skrifaði undir viljayfirlýsingu það í júní árið 2019 að leita yrði leiða til að ná kolefnishlutleysi árið 2040. Og til þess þarf nýja tækni sem ekki til í dag, þannig að nýsköpunar eru þörf. Margar ólíkar leiðir eru til skoðunar til að útrýma losun og þar sem aðstæður eru ólíkar eftir stöðum er efa mál að sama lausnir mun duga alls staðar. Hins vegar alveg ljósta til þess að komast á áfangastað þarf að leggja veginn og brúa fljótin og í þeim leiðangri mikilvægt að allir leggist á eitt iðnaðurinn stjórnvöld og rannsóknarsamfélagið. Og kæru fundargestir, það er stundum gagnrýnt að einungis 5% af orkuframleiðslu landsins fari til íslenskra heimila eða gagnrýnin er kannski frekar sú að 80% fer til stórnotenda raforku. Mér finnst stundum eins og að ég tala eins og það sé slæmt að orka nýtist til verðmætasköpunar hér á landi og sé með því eina megin stoðum útflutnings innar þjóðarinnar. En ég hef aldrei heyrt sjálfur kvartaði við því að Íslendingar sporðir einungis 5% af öllum þeim fiski sem við veiðum við Íslandsstrendur.
eða að það sé slæmt að meiri hluti notenda íslenska tölvuleikja sé að verlendu bergi brotin. Ég gæti meiri segja bætt við að þeir sem að njóta þess að horfa á að ferðast til landið okkar eru á miklu meiri hluta útlendingar og þá ég búinn að nefna held ég þessar tvær megin fyrir utan sjávarútveginn. Ég allar þrjár fyrir geðu, allar þrjár megin útflutningsgreinar landsins. Og útflutningurinn, hann skapar þjóðinni dýrmætar gjaldeyristekjur og byggir undir velsæld og góðu lífskjör hér á landi. Frá því álveri í Straumsvík hóf starfsemi árið 1969 hefur landsframleiðsla á mann vaxið 50% meira en almennt í löndunum í kringum okkur eins og fram hefur komið í greiningu samtaka iðnaðarins. Og mér finnst það góðu mælikverði á stórfellda lífskjarasókn hér á landi. Og þessi sókn ennþá, þegar við erum að koma út úr heimsfaraldrinum. Á síðasta ári náðu útflutningstekjur vegna álframleiðslu nýjum hæðum og námu hátt í 300 miljörðum eða fjórðungi gjaldeyristekna þjóðarbúsins. Þá hefur innlendur kostnaður álver aldrei verið hærri eða 123 miljardar. Og þetta sýnir greinilega að þegar að vel gengur í áliðinaði, þá gengur vel í meðal hans orkugeiranum. Ef horti til meðalverðs raforku til iðnaðar í fyrra, má áætla að álverin hafi keypt raforku á íslenskum orkufyrirtækjum ásamt flutningi fyrir yfir 60 miljardar. Orkufyrirtækin hafa skilað umtalsverðum hagnaði og fyrsti ársfjórðungur þess árs gefur einnig góð fyrirheit. Þar vegur álverstengingin þungt en í henni kristallast að hagsmunni liggja saman ekki bara þegar að illa gengur heldur einnig þegar vel gengur. Þrátt fyrir hátt álverð hefur álframleiðsla í Evrópu átt undir högg að sækja á liðnu ári. Ástæðan sú að orkuskortur hefur valdið miklum sveiflum í orkuverði og hafa sum álver í Evrópu ekki verið varin fyrir því með langtímasamningum raforku. Hér á landi hefur stöðuleiki haldist bæði hjá orkufyrirtækjum og stórnotendum með því að horfa til langs tíma. Og fyrir vikið, þegar við horfum tilbaka, þá hefur aldrei fallið niður gjalda hjá álveri fyrir í yfir hálfrar aldar sögu álframleiðslu á landinu og iðnaðurinn hefur jafnan komið sterkur inn þegar þrengir að í þjóðarbúinu. Stundum talað að álframleiðsla sé einungis útflutningur á raforku. En svo ekki aldeilis ekki raunin. Þó að raforku kaup álvera hafi aldrei verið meira enn í fyrra, þá námu þau einungi sem helmingi af innlendum kostnaði fyrirtækjana. Annað eins fór í eiga viðskipti við gróskumikinn klasa fyrirtækja í kringum álverin og að skapa verðmætt storf. Á hverju ári kaupa íslenska álver vörur og þjónustu af 100 innlendra fyrirtækja og í fyrra námu þau viðskipti að raforku undanskilinni 35 miljardum. Laun og launatengd gjöld námu rúmum 22 miljardum og opinber gjöld 3 miljardum og síðan voru þar til viðbótar umtalsverðir fjármunir lagðir til samfélagsmála og ýmsum í nær samfélögum álverana. Árið í fyrra var gott fyrir áliðnaðinn og mikilvægt að tryggja áframhaldandi samkeppnishæfni til framtíðar en á þeim grundvelli halda áfram að byggja spennandi og vellaunuð störf á Íslandi. Á síðasta ári unnu yfir 1500 manns í álverum á landinu og rúmlega 400 starfsmenn á vegum verktakafyrirtækja mættu þar daglega til vinnu. Og samtals eru það því 2000 starfsmenn sem hafa beina atvinnu af álframleiðslu og ef við tökum klasana í kringum álverin þá getum við reiknað þess að það upp í 5000 manns. 70 manns sóttu nám í stóriðjuskólum álverana og það framtak sem áliðinari hér á landi getur verið stoltur af. Benda ef þið lesi hér á sýningunni sem frammi, lífið í þorpinu, þá kemur það fram að hún hafi valdelt starfsfólk og ekki aðeins skila meiri þekking og hærri launum heldur verið hvatning sem það þurfti til að fara í framhaldsnám. Og svo mikla hæfni og þekking sem til staðar í álverunum, meðal annars fyrir tilstilli stóriður námsins, og reyndar bara almennt mikillar áherslu á mennt og fræðslumál, það gerði álverunum kleift að sigla stóráfalla laust í gegnum COVID-ið. Og í álverunum í dag vinnur öflugt fólk sem fært að taka sjálfstæðar ákvarðanir og gera hlutin af öryggi. Þetta fallegi hlutin í þessu. Okkur
þó í dag töluverðu vanda á höndum því að það viðvarandi skortur á faglærðum iðnaðarmönnum á öllu landinu. Við þurfum að gera betur sem þjóð þegar kemur að iðnámi. Þegar ég kláraði vélvirkjun fyrir, ég þorði varla að segja það, 40 árum síðan, frá Fjölbrautaskólanum í Breiðholti, fyrstur að klára þar á samt félögum mínum, þá var talað eins og í dag. Við ætlum að hefja iðnám upp og hvetja fólk til að fara. Ég ætla að trúa því að það sé gerast núna. En það hefur lítið gerst á síðustu 40 árum, því miður. Það eru sem þó sem betur fyrir margvíslegar aðgerir í gangi og ráðherra sem hér situr hefur mikil góð plön, ég mjög ánægður að sjá þau. En það afskaplega leitt að sjá, meðal annars hef ég séð það í mínu fyrirtæki að ungt fólk sem að vildi fara í nám, það komst ekki að vegna þess að skólarnir ann ekki eftirspurn. Við í áliðnanum treystum á að brugðist verði við þessu á næstu missurum og árum, þannig að gjáin breykki ekki frekar á milli atvinnulýsið að menntakerfis eða eins og ég vitnaði á hann, hún haldist ekki opin. En örlítið á persónlega nótum, eins og ég sagði á hann, þá hóf ég störf í byrjun ársins hjá Alcoa Fjarðaáli og ég flutti austur á Reyðarfjörð, ég hafði austur á firði réttar að sagt, og ætlaði að finna mér húsnæði og ég fann ekki neitt. Þannig að ég gisti tvær fyrstu vikurnar á Mjóeyrinni og Eskifirði hjá þjóðþekktum frumkvölum í ferðarþjónstu, þeim Sævari Guðjónssyni og Berglind Ingvarsdóttur, þeim myndum skamma mig fyrir að segja full nöfn, hjá Sævar og Berglindi. Og ég fetaði reyndar með því í fótspor margra annara starfsmanna Alcoa Fjarðaáls. En af hverju ég að draga þetta fram? Jó, það náttúrulega húsnæðismálin. En það líka þessi punktur að stundum ferðaþjónust á Íslandi og álverum eða orku frekum iðnaði stilt upp sem andstæðingum. Ég mjög ósammála því og mér langar aðeins að koma betur inn á það. En til að klára söguna mjóeyrina, að þegar að þau voru að byrja sína starfsemi og það var minna að gera í ferðaþjónustinu í veturinn, þá legði Alcoa Fjarðaál herbergi hjá fyrir starfsfólk af þeim yfir vetratíman og hjálpaði þeim að komast yfir erfiða hjalla og þannig að þau lifðu af, við slum bara orða það þannig. Og þetta ágætis dæmi að ferðaþjónust og orkusækin innar eru ekki andstæðingar, heldur styrkja hvert annað. Það þarf öfluga grunnstóði til að búa til samfélag eins og á Austfjörðum og Austurlandi og ekki eina stóð heldur margar stóðir og því fleiri því betra. En þá kemur að þessu mjög persónulega. Ég nefnilega lærður leiðsögumaður, ég veit ekki hvort ég trúið, en það satt. Og ég hef starfað við það að fara með ferðamönnu landið okkar. En ég líka stjórn og stóruði fyrirtæki. Og ég hef satt að segja ennþá að fara með ferðamenn Austurlandi í litlu mæli því ég hef ekkert að gera á kvöldin. Og ég er mjög stoltur að það sína ferðamönnum landið okkar, kynna fyrir þeim menningu og tengja á við sögun okkar. Og ekki síst hvernig við höfum skapað okkur mjög góð lífskýrði sem skilirði sem eru einstök í heiminum. Ég þarf ekki annað að ferja úr Neskaupstað og skoða síldavinsluna og benda á álverið sem ég mjög stoltur af að stjórna sjálfur. Ég fer líka með ferðamennina og sýna þeim Stuðlagil. Það vill svo merkilega til að það var falið fyrir okkur öllum þar til að það var virkjað á þessu svæði. Og að sjálfsögðu sýna þeim álverið ef við förum fram hjá því. En ég verða viðkjönni, ég sé ekki af hverju þetta getur ekki ferð saman og ég held að við eigum að vera stolt af því sem að við erum að gera í stóriðinni og orkuframleiðslunni. Það hins var alveg ljóst að við verum að fara varlega í allar mannanna framkvæmdir og við verum að gera þetta vel. En ég fæ mjög oft viðbrögð hjá ferðamönnum þar sem að þeir hrósa okkur Íslendingum og benda á og segja að þeim finnist okkur hafa tekist vel upp í þessum opnum. Og það ýmsa kannanir sem að renna stóðum undir þetta. Hann að þetta ekki svart hvít, við erum ekki óvinir, við erum stöndum saman sem Íslendingar. En kæri gestir, ég verð hér farið hratt yfir stöðu og horfur í íslensku máliðinæði og talaði græna vegferð. Í grænu vegferðinni þá alveg ljóst að ál
mikið notað til að létta bílaflotan á heimsvísu og með því að létta bílana þá brennaði minna eldsneyti og losun verður minni. Varandi rafmagnsbílana þá gerir léttingin rafbílun einnig kleimst að komast lengra á rafhlöðinni og þannig að það að mínum að þetta hægt að segja áleiðis í einn af aflgjöfum rafbílavæðingarnar en það eru aðeins norðmenn í dag sem standa okkur örlíti framar í þessum efnum. Og það líka áhugavert að veltaði fyrir sér að í fyrra dróst bílaframleiðsla í Evrópu saman en á saman tíma jókst eftirspurn eftir áli þar sem hlutfall áls í bifröðum hefur snar hækkað og má búast við því að sú þróun haldi áfram. Og þar sem drjúgur hluti áls sem héðan fer í bílaframleiðslu á meginlandinu nokkuð ljóst að íslenska álið skila sér aftur á göturnar á Íslandi. Það bara málsmiðan hella sem vinnur það hér en við sendum það til Evrópu fyrst, það mestu leiti. Að þessu sögðu þá ljóst að það til mikils að vinna að okkur takist vel að framlega ál hér á landi og draga úr losun. Og það bjargföst trú okkar sem erum í áliðnanum að álið ekki vandamálið, álið gríðarlega mikilvægur hluti á lausninni í losnarmálunum. Takk kjærlega fyrir.